limpieza que lo tiene. La bota la tinta, todo. Hasta ahí. Suerte y suerte, Jano, lo que te perdiste. Y a ver, por no ir. El gancho, la tablada, el cangrejo. Este es el pulpo. Vamos a dar una lavadita. Ya no, ya no. El tamaño desde mi hombro hasta mi pierna. Para el cevichón. Ah, su madre, pesa por la mierda. La bolsa. Listo. Ahí se Los pega. chupetones que me ha hecho cuando agarra el pulpo. Suerte. Ya. Vamos. Bueno amigos, acá terminamos la pesca. Jano, lo que te perdiste, Jano. Este es para la carnada del pulpo. Con esto te ayudo a cuando se meten en los huecos. Este es el segundo pulpo. Abrimos aquí. Hace frío. Este es el segundo, el primero. Un poquito más chiquito. Dos, suficiente, ¿para qué más? Listo. Ya Si se animan a la pesca.